Bleibt weg! Scheißdreck, das hab ich jo net gekriegt. Medikit, glaub ich, hab ich nimmer. Auf dem richtigen Weg sin mer. Hat der vielleicht was dabei? Medikit hat er keins. Da speichern mer mal wieder. Zur Sicherheit. Ist tot. Sichtkontakt. Feind getötet. Da waren's schon wieder. Waren es drei oder sind das noch mehr? Jetzt seh ich gar nix. Feind gesichtet! Wo? Da vorne. Turnen da irgendwo rum. Ich seh gar nix. Er ist weg. Ah, keiner Medikit dabei. Der aa net. Da oder her? Oh, wo ist denn jetzt? Feind gesichtet! Wo fährt der LKW hin? Der wird wahrscheinlich ein Haufen Infanterie hinten drauf sein. Ist tot. Feind in Sicht. Und da sind noch mehrere. Unter Beschuss! Bin getroffen. Dem Piloten geht's gut. Granaten, die nehmen wir mal mit. Und die könnten alle mal Nehmen. Verlass dich auf mich. Aber Granaten mitnehmen. Schun tut's net. Geh mer aber weg da. Liegt mitten auf der Straße. Wo ist der LKW hingefahren? Getroffen! So, der is schun gflunge. Des MG, brauche mer des? Normal net. Lebt der? Wer hat jetzt noch gschosse? So, do is der LKW. Feind gesichtet! Feind gesichtet! Er ist tot! Feind getötet! Fast getroffen! Feinde in der Schusslinie! Sichtkontakt! Hab ihn getroffen! Getötet! Er ist tot! Oh, mir san schwer verwundet. Oa Schuss noch. Un dann bin ich erledigt. Un Piloten hat's aa erwischt. Kenne mir die vielleicht heilen oder so was? Da sind sie! Brummert. Feind getötet! Mal schauen, ob mer des überleben. Im Lager san mer schun mal. Oh, was geht do ab? Feind in Sicht! Ich hab ihn getroffen! Gott sei Dank han mer den getroffe. Feind in Sicht! Ich sehe sie! Ich sehe ihn! Feind ist weg! Kontakt! Er ist tot! Er ist tot! Achtung, der Feind! Feind getötet! Aber wo schießt der denn? Verbündete in der Schusslinie! Jetzt halt dei Maul. Oh, da geht's jetzt richtig ab. Er ist tot! Er ist weg. Is der noch wo? Oder san des unsere Verbündeten? Auf jetzt, wir haben's gleich geschafft. So, also do, auf uff Schiff un weg do.